Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Pem nram tab laj los ces mus yuav tau ib co ntsuag. Cov ntsuag no yog ntsuag iab os, ntsuag iab tab sis mas lawv khawb ces lawv txiav lub hauv paus los laus heev ces yuav ob lus ces tau ntshe muaj rau xya tus xwb na. Ces kuv kom kuv nyab ua peb noj hmo no na. Yuav tau ib qho nqaij thiab, ces kom kuv nyab muab hau. Kuv nyab yog tus ua ntag. Tsis tsaus ntuj pom tsis zoo heev. Fais tsis tshaj pom kev zoo. Cov ntsuag ces lawv txiav lub hauv paus los laus heev ces yus coj los tev tau ces zoo li no xwb na. Txiav qhov ntauj pov tseg yus noj qhov me. Cov no yog ntsuag iab os, ntsuag iab pem toj siab os. Ntsuag tham mab xaj pem toj siab na. Tev ntsuag dua na. Peb yuav ib qho tshuaj, yuav ib qho tawv yuj na, yuav ib qho tawv yuj rhawb hau na, wb tseem sawv peb yuav tawv yuj lawm. Rov qab los tev ntsuag dua na. Ib ntsis tev li no ces ib ntsis yog hau siav ces mam li tsom dua rau nej saib na, ntsis nej nrog peb noj thiab na. Ob lus coj los tev tau mus no xwb na. Ob lus ntsuag na, ob lus ntsuag coj los tev tau mus no xwb na. Tseem tab tom yuav muab hau rau hauv qhov cub na. Tos npau ces muab hau rau hauv ces peb yuav noj hmo, tsaus ntuj lawm. Ntsuag mas kim tshaj li os, qhov no xwb. Qhov no xwb 25 phav na. Npaum no xwb, ntsuag kim kawg li os. Nqhis nqhis yuav noj thiaj li yuav noj xwb os, tseem kim kim kawg li os. Ib pliag yog tias hau siav ces mam li thaij rau nej saib na. Muab ntsuag rau hauv lawm na. Muab ntsuag rau hauv lauj kaub lawm na, ib pliag ces siav los. Cov ntsuag no tsis yog tias lawv nyuam qhuav khawb kiag los ces hau ces nws muag na, lawv xa puag pem toj siab tuaj ces nws ntev hnub lawm ces tau hau ntev ntev thiaj li muag na. Hau tau ntsuag na, hau tau ntsuag, cov me nyuam no tab tom noj ntsuag. Ntsuag, cov ntsuag iab. Lam hau lam noj. Peb noj zaub toj siab xwb. Tsaus ntuj, nej noj puas qab os? Qab los qab ces noj tsuag tsuag yuav pw na. Ib tug noj ntse dej ho ib tug noj ntse kua zaub. Peb tais na, peb tais mas haib tiag tiag. Peb tais ncho pa lug thiab. Peb xab phob npo xwb os, npo cov ntsuag. Tais kua ib tais na no. Tais kua txob ntxim ntxim qab ntsws cov ntsuag. Li ntawd nej los nrog peb noj thiab os, peb noj ntsuag los na. Leej twg nyob ze ces los nrog peb noj na, leej twg pom kuv qhov kis no ces ho pab share thiab os. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus. Thov kom nej ho los pab caum thiab los pab txhawb nqa kuv thiab na. Ua tsaug rau nej os. Peb ces nyob tej vaj tsev zoo li no xwb na. Peb ces nyob txom txom nyem zoo li no xwb lam nyob xwb os. No yog kuv niam na. Muaj ib tais dej thiab, peb Hmoob mas yeej tseg tsis tau tais dej na. Yog tsis muaj kua tsuag ces yeej tsuas yog muaj dej. Cov ntsuag ntxim qab kawg thiab os, muab hau xyaw ib lub qe taub thiab na. Thiab hau xyaw cov pob txha, cov pob txha loj loj. Li ntawd ua tsaug rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, ho thov nej pab share share kuv cov khi video thiab ho pab txhawb nqa kuv thiab, ho pab los caum kuv thiab na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, muaj sij hawm peb mam li sib ntsib dua na, nyob zoo os.